Welcome back to my channel. My country people, this Mohbad matter, I be talk say this matter e go long anyhow. But some people dey feel say na joke. Hey, hey! Mohbad wife sister Karimo, she don come out o, she don come spill the bitter truth. Hey, she carry her body herself waka gele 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 go for Daddy Freeze page, go explain everything for Daddy Freeze. After when she drop this message, according to her, she feel say bloggers dem no go fit carry this message. After she drop am about 3 minutes, she went back, she delete the message. But unfortunately to her, people be don already, you know now, bloggers dem no dey sleep. Dem be don already go there, go screenshot, go move everything for the message. Hey, for inside the message, this lady talk say her mama abandon them as well. Her mama abandon them very young, so she just go to only God knows where. The same way wey Mohbad mama be abandon them, na the same way wey Mohbad wife Wunmi, their mama, abandon them very young, at a tender age. She just abandon them and she just go. Say the first time wey she set her eyes to her mama na when she dey 16 years old, my people. Hey, say when she see her mama, she feel say her mama don come back for come be with them. But 3 minutes later, her mama left again. She left them. She go for good. After 4 years again, before she fit set her eyes to her mama. Hey, if we fit recall say na this very girl leave Canada, come for Nigeria for come back her sister Wunmi. So now this girl don talk say if she be know say na so Wunmi character dey, she no for ever leave Canada. Say she dey come Nigeria for come back Wunmi. Say because she know her mama character so well, but she no know Wunmi character. Hey! E mean say this lady, she no be don hear everything, she no be don know Wunmi character. I believe say na when she don come Naija, when she don come dey back Wunmi, na there Wunmi say, "Oh, my sister e dey for my side, so make I explain, make I open up to her wetin wey e conspire, wetin wey e pass with my husband." Hey, hey! I sure say na when Wunmi don tell her sister everything o. Hey, now her sister now don be against her, my people. For people, for the Women Supporting Women Association, wey dey dey for Wunmi back so gidigba, wey dem dey talk say Wunmi hand no dey for Mohbad RIP. I believe say when the truth come out, una go still stand for support her o. For now, for me, I no dey support Wunmi, I no dey support Mohbad, I no dey support Wunmi sister, Wunmi mother, Mohbad mom, Mohbad pa. I no dey support anybody, but the only thing na say we stand for the truth. Any side wey the truth e go fall, na there we stand. We no dey support anybody. Hey, hey! This lady, we know say if we fit recall say na this same lady, this Wunmi sister, na she land a very dark man a lawsuit for 300 million naira. She talk say if very dark man no stop for call her sister name, say she go land him 300 million naira suit of defamation of character. Hey, hey! But now like this, na only she herself don dey come out. Petty, petty, she don dey beat around the bush for expose the real truth, my country people. Hey, hey. Wetin wey any man wey feel say God no dey, that person na bastard. Una see Mohbad, so Mohbad his spirit is strong. And if e be so, fit remember, fit recall Mohbad voice message wey he and Wunmi be dey talk, wey dem be dey argue, wey he be talk for Wunmi say, if na thing this wey una dey ever do for una family, me, I go be the last person. And me, I go be una karma. Na im this e don dey happen. Mohbad spirit e too strong o, my people. Hey, hey. And God don dey arise, God don dey wake up. And Mohbad papa e talk for another interview just few days ago when they come out from court, when they go for court for coroner, they come out. He talk say the things dem wey he talk for coroner, say he talk wey he no even know how some of the things dey even come out from his mouth. Hey, hey, e mean say na his son be possess him by his son be possess him for say make he spill out everything, make he no hide anything. Because even for the interview wey Mohbad papa lastly make am, he talk say his son e dey worry him. His son no be happy. Say right now, e dey na time for spill out the truth. E no dey for hide anything again because he don already lost. We know say nothing no dey fit do. We no fit raise Mohbad again. Mohbad don go, e don go. But you see his spirit, Mohbad spirit, e too strong. And in another news, their house help, e don come out, come talk o. She talk say she no get peace for since wey Mohbad e RIP. Say Mohbad e dey so so worry her. Hey! Say right now na time for she too for come out for come talk the truth. Say now like this she no get peace. Mohbad e dey worry her. Mohbad e dey so come disturb her. Say she know the truth. Make she come out come talk. Make she come out, make she come expose everything. But this girl was resisting the spirit. But right now, she say she no go fit resist am again o. Say anytime wey she dey for house wey she cook, Mohbad wife, which is Wunmi, go come send her out of the kitchen. She go say she wan dish her husband food o. When she dish the food, she go put something inside. Then later on call the house help, tell her say make she take am go give her husband, or she herself go carry go give her husband. We know say for inside our houses dem wey we dey, if you wan know the really truth about your wife or your husband for inside your house, if you get a faithful house help, house help dey know more secret pass even the people wey dey get the house themselves. My people, hey, hey, she even talk even about the CCTV camera o. Hey, she talk say Wunmi know something about the CCTV camera. Say the CCTV camera e be dey installed. As Mohbad, before Mohbad the one RIP wey dey the one end him, na day wey dey go damage the CCTV camera. So make nothing e no show, make no evidence e no come out, my people. Una fit see say bit by bit, one step at a time, we dey go close to the justice of Mohbad. And if e be so we get the justice, na so this thing we go dey ever get justice, we go dey cry ever cry for justice for other people as well. This thing, enough is enough. It is enough. For my fellow women, abeg, make we try for love our husband. If Wunmi be love her husband, she no for do this thing wey she do for her husband. And make we no dey listen for outside. Wunmi claim say she don date Mohbad for 10 years. You don date person for 10 years, then you dey turn come kpai the person, wetin you gain? Property, everything na vanity for this life. Everything na vanity for this life. Now Wunmi image e don be tarnish the whole way. Well, how wetin Wunmi go come out come talk wey people go believe for am? Because evidence, everything e don dey point on her. Evidence don dey comot front, back and center. Hey, hey, my people, when I see do, I say no, I no fit listen am, I no fit watch am, I no fit know this one alone. Make I come share with una, make I come inform una wetin dey sup, wetin dey dey, the new update, wetin wey e dey up right now. See you guys in my next video till we meet again. You guys should have a wonderful day ahead of you. Please, women, we should learn to love our husbands. Bye bye.